Bismillahirrahmanirrahim. Pasal pada menyatakan sabar atas bahaya. Bismillahirrahmanirrahim. Pengiring beriuk-riuk pirengan pembacaan kitab syair hikayat, kitab Kasyful Ghaibiyah niki, isiq name Allah Subhanahu wa Ta'ala saq sanget agung. Bismillahirrahmanirrahim. Baq saq araq eleq awal bismillah niki salah sopoq maknen adalah lil isti'anah. Artin dengan pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq Maha Pengasih dait Maha Penyayang, tukang bace kance tukang cerite, bau isiq niaq mace dait bau isiq niaq becerite eleq malem saq mangkin niki. Tanpa pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentu tukang bace maupun tukang cerite, tukang bace ndeq tao yaq mace, tukang cerite pun ndeq tao yaq becerite. Nah, beleq pasal saq pertame niki tengiring beriuk-riuk eling-eling, saq yaq tehikayatan niki masalah sabar. Berembe care entan tiaq sabar tatkale tedait bahaye atau musibah. Niki sampun tesebut leq dalem sopoq kisah atau cerite. Cerita daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, bahwasanya bersabda Nabi alaihi salam, yang artinya, Ngabuq cerite niki ie bersumber langan Ibnu Abbas. Ibnu Abbas nike artin bije isiq Sayyidina Abbas. Ie bepasengan Sayyidina Abdullah. Beliau nike becerite saq bedowe arti maraq niki. Pertama-tama yang disurat dengan qalam pada Lauhil Mahfuz dengan titah Allah Ta'ala. Nah, basen Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, saq paling julun tetulis eleq Lauhil Mahfuz isiq qalam nike sesuai maraq manik atau perintah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah kalimah la ilaha illa ana. Ndeq naraq Tuhan selain isiq aku. Ie paling julun tetulis isiq qalam nike eleq Lauhil Mahfuz. Nah, qalam nike, Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahase pelungguh tiang niki adalah atom, nggih. Nah, laguq qalam nike adalah nama lain langan Nur Muhammad. Saq paling julun ciptaan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, menurut ulama tasawuf adalah Nur Muhammad. Boq Nur Muhammad nike ie ciptaan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala langan nur mesaq. Kuntu kanzan makhfiyan. Aku diri saq nyebo, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Segale sesuatu ndeqman araq. Bahkan Allah pun ndeqman aran Allah. Nah, ie tong ceriteang diriq, kuntu kanzan makhfiyan. Aku adalah diri saq nyebo. Fa ahbabtu an u'rafa. Buq aku bekemeleq aten saq araq bae jari kenal. Fa khalaqtul khalqa fabi liya'rifani. Nah, ie buq ciptaan sopoq pepiaqan. Buq dengan aku pepiaqan no kenal aku. Nah, buq isin teciptaan pepiaqan nike adalah saq tao nyebo Allah Ta'ala nike. Kuntu kanzan makhfiyan. Aku diri saq nyebo. Allah Ta'ala nike ie nyebo eleq nur mesaq. Nah, Bu Nur mesaq nike lah cikal bakal langan teciptaan Nur Muhammad nike. Nah, Bu tatkale Nur Muhammad nike nulis eleq Lauhil Mahfuz nike, tulis takdir idup manusie, eleq baruq teciptaan sampe jelo kiamat, maka kolam lah aran Nur Muhammad nike. Awwalu ma khalaqallahu ta'ala al-qalam. Awal pertame saq paling julun ciptaan isiq Allah Ta'ala adalah kolam. Laguq kolam nike adalah nama lain langan Nur Muhammad nike. Nah, kemudian tatkale Nur Muhammad nike jari nur leq dalem ati pelungguh tiang niki, mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala isiq ati pelungguh tiang niki, maka Nur Muhammad nike berubah aran, aran akal. Tatkale jari kemakrifatan atau jari nur eleq dalem ati setiap panjak-panjak saq teridai isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, Bu tatkale Nur Muhammad nike saq aran kolam, Bu saq paling julun catet eleq lauh atau eleq papan nike isiq kolam nike adalah lafaz la ilaha illa ana. Ndeq naraq neneq selain isiq aku. Kance Nabi Muhammad no, ie utusan keku, ie panjak keku. Muhammadun abdi wa rasuli. Dan bahwa sungguhnya Aku Allah, tiada Tuhan hanya Aku, dan Muhammad itu hamba-Ku. Dan pesuruh-Ku. Nah, silaq tengiring beriuk-riuk renungan. Segale-gale ndeq neman araq menurut kitab niki. Saq baruq ciptaan doang siq Allah Ta'ala kan Nur Muhammad. Demen wah manikang Nur Muhammad nike nulis eleq sopoq papan takdir idup manusie, takdir idup selapuq makhluk, maka Nur Muhammad nike berubah aran, aran kolam. Nah, Bu saq pertame tulis isiq kolam nike eleq papan nike adalah ndeq naraq Tuhan selain isiq aku. Bu Muhammad no ie rasul keku, ie panjak keku. Nah, niki bukti bahwa Nabi pelungguh tiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ie paling julun teciptaan, paling mudi tenyataan. Paling julun teciptaan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, laguq paling mudi telahiran. Nah, niki ruen keagungan, ruen kemuliaan Nabi pelungguh tiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sengaq beliau nike ie datun selapuq nabi, beliau nike ie datun selapuq rasul. Maka perlu penting pelungguh tiang saq jari umat Nabi Muhammad niki, yaq mengkaji, yaq lalo aji hakikat Muhammad, baik nike secare syariat maupun secare hakikat. Artin secare hakikat nike sendeq neman jari Nabi Muhammad saq telahiran eleq gumi Mekah. Beliau nike adalah Nur Muhammad. Nah, adeq tetaoq perjalanan Nur Muhammad nike, ie buat perlu kaji secare hakikat. Sengaq ndeq naraq ie tao berobeng syafaat ojok pelungguh tiang eleq jelo kiamat eraq, kecuali Nabi pelungguh tiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingge perlu penting pelungguh tiang niki yaq wikanan, yaq taoq pengelampang idup beliau, mulai beliau langan jari nur sampai beliau jari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan barang siapa menyerahkan dirinya kepada hukum-Ku dan sabar di atas bala-Ku, Nah, Bu saq selanjut entan keperintah kolam nike atau atom nike nulis eleq sopoq papan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tulisan selanjut nike, Sai-sai saq rede eleq ketentuan aku, napi pun taq ketentuan eleq dalem idup, ya ketentuan susah, ya ketentuan seneng, ya ketentuan bahagie, ya ketentuan derite, laguq rede, ikhlas terimaq berembe saq entan ketentuan no. Dan syukur ia akan nikmatku, niscaya aku suratkan akan dia daripada jumlah hambaku yang sidik. Dan benar. Nah, sai pun juaq saq rede tipaq hukum-hukum atau napi saq sampun tentuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq pengelampan idup pelungguh tiang niki 50.000 tahun sedeqteman telahiran juk dunie niki sampun tentuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai pun juaq saq rede eleq pengelampan idup saq sampun tetentuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala nike. Kemudian sabar eleq dalem hadapi segale bentuk cobaan, segale bentuk musibah, segale bentuk bahaye saq tetakdiran dait isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eleq dalem idup eleq dunie niki bersabar. Buq kemudian syukur ngadep Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq terimaq nikmat paice perbin Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ie tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala fadilah atau kelebihan maraq panjak-panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq sidik-sidikin. Dan aku masuk akan dia akan surganya Allah Ta'ala. Nah, buq lai saq tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala makom atau pangkat sidikin niki adalah bawaq isiq para nabi, ke? Paling atas nike adalah para nabi. Kemudian saq kedue as-siddiqin. Kemudian saq ketelun syuhada. Saq keempat adalah sholihin. Nah, buq sai tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala niki adalah eleq bawaq nabi, pangkat siddiqin. Laguq syarat niki ie rede terimaq napi pun taq tekelampanan idup niki isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian ie sabar terimaq berembe pun bentuk ujian, berembe pun bentuk musibah. Kemudian ie syukur terimaq napi pun rue rahmat nikmat saq tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eraq ie tepesopoq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala kance panjak-panjak saq siddiqin. Dan barang siapa tiada menyerah ia bagi hukumku dan tiada sabar ia atas balaku, dan tiada syukur ia atas nikmatku. Nah, laguq sai pun juaq saq ndeq rede, ndeq ikhlas terimaq ketentuan idup saq sampun ketentuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian ndeq sabar terimaq ruen musibah saq sampun tentuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq syukur terimaq nikmat-nikmat saq tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka hendaklah keluar ia daripada bawah langitku, dan hendaklah tuntut ia akan Tuhan yang lain daripadaku. Nah, niki saq tulis saq pertame kali atas perentah Allah Subhanahu wa Ta'ala, isiq kolam nike eleq lauh atau eleq papan nike. Saq pertame, ndeq naraq Tuhan selain siq Aku. Nabi Muhammad, ie rasul Aku, ie panjak Aku. Nah, beselanjut tulisan nike, sai-sai saq terimaq ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala, berembe pun tang ketentuan idup isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, rede ikhlas terimaq ketentuan idup saq sampun tentuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala nike. Kemudian sabar terimaq napi pun bentuk ujian, napi pun bentuk coba saq tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian syukur leq dalem terimaq nikmat-nikmat saq sampun tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka lemaq leq jelo kiamat ie tetulisan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala bareng kance panjak-panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq siddiqin, saq setingket leq bawaq para nabi. Laguq maraq nike masih sebalikne. Sai-sai saq ndeq rede, sai-sai saq ndeq ikhlas terimaq ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq sabar terimaq ujian langan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq syukur terimaq nikmat tebeng paice Allah Subhanahu wa Ta'ala, tesuruq sugul isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala langan bawaq langit, dait tesuruq bete neneq selain isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Telah berkata Fakih Abu Lais rahimahullahu ta'ala, Bismillahirrahmanirrahim. Selanjut niki araq sopoq ulama beleq saq bepasengan Abu Lais. Moge-moge Allah Subhanahu wa Ta'ala merahmati beliau. Beliau nike bebase, Bermula sabar atas bala dan menyebut akan Allah pada kutika bahaya itu. Basen Imam Abu Lais niki, sabar ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala tatkale Allah Subhanahu wa Ta'ala takdiran tebedait kance sopoq balaq, sopoq penusah, sopoq musibah, kemudian inget aten ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa bahaye musibah saq dait nike adalah ie dateng langan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setengah daripada barang yang wajib atas manusia, karena bahwasanya apabila menyebut akan Allah Ta'ala, Nah, niki ie wajib hukum bagi pelungguh tetiang hamba Allah, lebih-lebih pelungguh tetiang umat Islam niki. Napi pun saq temu tengah siq pelungguh tetiang leq dalem idup sebilang jelo niki, lebih-lebih nike berupe musibah, berupe balaq, berupe ujian, berupe bahaye, wajib pelungguh tetiang niki ie inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa sendeqman pelungguh tetiang telahiran ojok dunie niki, Allah Subhanahu wa Ta'ala sampun tentuang tipaq pelungguh tetiang niki entan tiaq dait bahaye, entan tiaq dait penyusah, entan tiaq dait musibah, entan tiaq dait malapetake. Buq kewajiban pelungguh tetiang niki ie inget terus ate pelungguh tetiang niki ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niscaya redha ia daripadanya dengan qada Allah Ta'ala. Dan menghina akan bagi setan. Nah, tatkale pelungguh tetiang niki sadar, iling, inget bahwa sendeqman pelungguh tetiang niki telahiran ojok dunie niki, sampun ketentuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala penelapan idup pelungguh tetiang niki. Napi pun saq pelungguh tetiang ie dait leq dalem idup niki, sampun tetentuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala doang. Buq rede ikhlas pelungguh tetiang jalani napi pun saq pelungguh tetiang temu tengah dalem idup niki, maka nikilah saq teparan aran rede ojok kadar kedar Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tatkale pelungguh tetiang niki rede ojok kadar kedar Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka saq gelisah, saq susah, saq bimbang, saq bingung adalah musuh Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq aran setan laknatullah. Dan berkata Sayyidina Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhahu, bermula sabar itu atas tiga perkara. Nah, sampun bebase Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Beliau bebase bahwa sabar nike tebagi jari telu perkare. Pertama, sabar atas taat. Nah, saq pertame adalah sabar atas taat. Pelungguh tiang niki sanget isiq teperlu sabar leq dalem saq gaweq ketaatan. Terutame sekali saq lalo ngaji, misal, saq pelungguh tiang saq sembahyang, ie butuh doang kesabaran. Nah, ie bemanik Allah Taala, "Wasta'inu bis sabri was salat." Tesuruq tendeng tolong ojok Allah Subhanahu wa Taala dengan care sabar dait solat. Nah, nikilah bagian saq pertame, pelungguh tiang niki harus tao sabar leq dalem saq gaweq taat. Napi pun ketaatan-ketaatan saq pelungguh tiang niki gaweq, ie butuh kesabaran. Imam Ali karramallahu wajhah, pelungguh tiang niki tesuruq sabar leq dalem kejaoqan pegawean-pegawean dose. Harus tahen diriq, ndaq bae yaq sampe gaweq napi pun bentuk saq teparan aran pegawean-pegawean dose nike. Harus yaq sabar atas maksiat. Dan ketiga atas bala. Nah, saq ketelun pelungguh tiang sabar atas ujian, atas musibah, maraq misal kematian niki. Perlu pelungguh tiang yaq tahen diriq langan sili, langan gedeg. Sengaq selapuq niki ie sampun tentuan siq Allah Subhanahu wa Taala, ie pun terjadi. Maka barang sapa sabar atas taat, niscaya memberi akan dia oleh Allah Taala pada hari kiamat 100 derajat. Nah, busaipun juaq panjak Allah Subhanahu wa Taala saq tao sabar leq dalem saq gaweq ketaatan, yaq tekican siq Allah Subhanahu wa Taala eraq leq jelo kiamat 100 derajat. Niki yaq tekican siq Allah Subhanahu wa Taala, napi bile sabar leq dalem tegaweq ketaatan. Tiap-tiap satu derajat itu barang antara langit dan bumi. Nah, bu saq sopoq derajat nike jarak antare langit dait bumi, bu niki 100 derajat. Berarti 100 kali antare langit dait bumi. Ie yaq tekican derajat isiq Allah Subhanahu wa Taala. Napi bile pelungguh tiang sabar leq dalem ketaatan, contoh leq dalem saq sembahyang. Sebenar sekedap lepas langan kewajiban maraq manuk notok entan ie sembahyang. Sabar adin saq araq bae tumakninah, nggih. Sengaq tumakninah nike bagian langan rukun isiq sembahyang nike. Ie makne sabar leq dalem saq gaweq taat maraq nike. Dan barang siapa sabar daripada maksiat, niscaya memberi akan dia oleh Allah Taala pada hari kiamat 600 derajat. Nah, niki ie beleqan malik jari pukulan, jari upaqan niki. Saipun juaq pelungguh tiang panjak Allah Subhanahu wa Taala, saq sabar leq dalem saq hindari pegawean-pegawean maksiat, pegawean-pegawean dose, yaq tekican eraq isiq Allah Subhanahu wa Taala leq jelo kiamat nike 600 derajat. Misal nike laloq susah, senine sakit, utang lueq, paran ie dateng ngaji, mare-mare ie dateng ngaji. Bu pas tindoq, bu segitaq nomor bontot. Nah, bu sabar, ndeq tebelin bontot nike. Atau betenaq lalo botoh begocek, lalo main bola adil bekoncran, sabar, ndeq mele ikutin. Ie kene sabar dalem maksiat. Sengaq ndeq tao hindari saq aran penyusah. Bu tekican penyusah siq Allah Subhanahu wa Taala, bu sabar. sabar hadapi penyusah nike, ndeq temele selesaian penyusah nike kadu jalan dose, api yaq beli bontot lalo main bola adil lalo begocek maraq nike, nah, eraq eleq jelo kiamat, yaq tekican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala 600 derajat. Maka barang siapa sabar atas bala, niscaya memberi akan ia oleh Allah Ta'ala akan pahala dengan tiada terkira-kira. Nah, buaq paling beleq balesan adalah bagi pelungguh tiang saq tekican balaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, tekican musibah atau ujian, maraq misal kepaten niki. Tebelen temeninggal dunie isiq inaq, atau siq amaq, isiq semeton, atau siq senine, isiq semame. Boleh sabar karena sadar pelungguh tiang bahwa selapuq berasal langan Allah, selapuq dia kembali ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki jari embong siq titung balesan kang yaq tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian pasal berikutnya pada menyatakan keluar nyawa daripada badan. Nah, bene pasal seselanjut niki yaq tehikayatan berembe perjalanan roh nyawe pelungguh tiang niki, waktu saq sugul langan dalem awak niki. Dan tersebut di dalam hadis Nabi, apabila jatuh hamba di dalam nazak, yakni hampir mati. Sampun bebase Nabi pelungguh tiang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi bilang sopoq panjak Allah Ta'ala nike dalem keadaan nazak, makne nazak nike waktu saq tecabut nyawe niki. Pun napi saq terjadi eleq saat nike? Dan masuk atas empat orang malaikat, maka berkata yang pertama, "Assalamualaikum, hai hamba Allah." Napi bila sopoq panjak Allah Ta'ala nike dalem keadaan sakaratul maut, nah, saq terjadi eleq panjak Allah Ta'ala nike lisan niki ie kelu ndeq tao sebut napi-napi, nggih. Nah, niki ruen keagungan kalimah la ilaha illallah, nggih. Ndeq maraq eleq dalem kalimah la ilaha illallah niki huruf syafatain, teparan. Saq harus ndeq bedait jimer bawaq dait jimer atas, buke tao bace. Timaq ndeq bedait jimer bawaq kance jimer atas, ie tao tebace la ilaha illallah. Nah, niki kan napaq bedait jimer bawaq kance jimer atas. Tao tebace la ilaha illallah. Nah, niki ruen keagungan kalimah la ilaha illallah niki. Sengaq niki yang terjadi lemaq eleq saat saq sakaratul maut nike. Nah, beleq saat saq sakaratul maut nike, berembe pun kelueq semeton jari saq kerumpun, saq keribut, ndeq naraq muq serioq, ndeq naraq muq tedengah. Persis eleq waktu nike ibarat pelungguh tiang saq tidem, buq ngimpi. Buq napi saq terjadi pertame kali leq dalem saq tidem buq ngimpi nike. Nah, saq serminan siq roh nyawe saq nike laloq sekarat nike adalah dateng sopoq malaekat. Timaq tunggu awak siq pelungguh tiang nike teteleq malaekat saq dateng. Laguq nyawe keluarge saq sekarat nike jaq serminan serioq malaekat saq dateng nike. Dateng malaekat pertame ucapan, "Assalamualaikum, wahai hamba Allah. Aku saq teutus isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari urus bagian rezeki." Kemudian aku tuntut daripada masyrik dan maghrib, maka aku tiada dapat bagimu. Hingga sampai sekarang ini. Nah, niki basen saq pertame malaekat saq dateng ojok panjak Allah Ta'ala saq nike laloq sekarat nike. Assalamualaikum, wahai hamba Allah. Aku malaekat saq teutus isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq bagian urusan rezeki kamu. Buyet tutuq bongko tutuq loaq eleq masyrik sampai magrib. Lain kelalo peperan rezeki, laguq ndeq naraq muq kemauq, artin ndeq kapaq iaq mati lamun masih rezeki. Untuk lebih meyakinkan araq sopoq kisah. Niki kisah nyate. Araq sopoq sahabat, nggih, ie tame eleq ICU wah koma, nggih. Sahabat niki batur tiang ie becerite, tame eleq ICU wah koma. Nah, bu tetakdiran sadar semendaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eleq saat saq sadar nike, ie pun pete anak. Aku mele lalo gamaq anak, gamaq baiq gede isiq es krim rase. Nah, ie pun beketuan ojok dokter. Kanggo ndeq ne keluaran es krim. Yo kanggo, rase dokter belian nyaloh kanggo. Yen selesai keluaran es krim nike, bu, langsung titik, entah koma, titik. Meninggal, mati. Nah, niki ruen lamun mule masih rezeki, timaq wah koma, timaq wah tame ICU, tekican sadar siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaq nikmati rezeki saq terakhir nike. Malik araq sopoq kisah eleq dalem kitab. Araq sopoq ulama oleq sembahyang berjamaah langan masjid, nggih. Bu jeneng jaoqan langan, lampaq oleq ndeq lampaq langan, saq biase langan oleq. Kemudian dengah dengan bedoaq, "Tolong, tolong, tolong." Isiq dengan bedoaq nike, pete mbe taoq saq bedoaq. Mare-mare leq dalem bundang diterik. Nah, ie lah pun bantu siq ulama nike taekan langan dalem bun nike. Demen wah taek langan bun nike, bu ie unin saq teriq nike, mele laloq nginem, ende ngaiq selomer, ende ngaiq selomer. Tepiteran lah ngaiq selomer, tebeng nginem, ie nengkah nginem beketuan ulama nike. Berembe jantang baruq semeton pun sampai teriq. Nganjeng bu nindeang. Bu ie pelih tadah nindeang, bu ie teriq tetu jari payu. Nah, bu peneriq saq kedue nike bu mati. Nah, niki mun timaq wah teriq tebun, ie masih jangkah rezeki karing selomer aiq, ndeq mati. Tekican idup juluq siq Allah Taala, yaq bean rezeki nike ie pun mati. Angkaq ndeq tebau gupuh lamun urusan rezeki jani. Pokok masih umur ie masih wah rezeki, nah, araq nike. Nah, niki saq pertame, malaekat saq dateng pertame, saq tetugesan isiq Allah Subhanahu wa Taala, saq jari urus rezeki. Nah, bu saq kedue. Kemudian masuk malaikat yang kedua, maka berkata, "Ya, assalamualaikum, hai hamba Allah. Nah, kemudian demen wah lumbar malaekat saq pertame baruq nike mergi, malik dateng malaekat saq kedue, ie ucapan, "Assalamualaikum, wahai hamba Allah." Akulah malaikat yang diwakilkan dengan minum engkau daripada air dan lainnya. Aku tuntut pada masyrik dan maghrib, maka tiada kudapat bagimu satu minuman daripada airnya. Nah, niki saq kedue saq terjadi eleq saat sekarat. Dateng malaekat saq kedue saq tetugesan siq Allah Subhanahu wa Taala saq jari tukang urus aiq inem, nggih. Ie tutuq masyrik magrib, peniwaqan jelo sampai penyerepan jelo leq tepitean aiq, laguq setitik-titik waq beq, waq seru aiq, nggih. Ie base malaekat saq jari tukang urus aiq nike, bu sehingge ndeq naraq kene tetimaq piaq teidepan sengaq seru jatah nike wah beq, maraq nike. Kemudian masuk malaikat yang ketiga, maka berkata, "Ya, assalamualaikum, hai hamba Allah. Nah, bu tame malik malaekat saq ketelu ojok panjak Allah Taala saq nike laloq sekarat nike. Assalamualaikum, wahai hamba Allah. Akulah yang diwakilkan dengan napas engkau, aku tuntut pada masyrik dan maghrib, maka tiada kudapat akan satu napas daripada segala napas engkau. malaikat saq ketelu nike, tiang malaikat saq teutus isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari urus bagian napas. Laguq tutuq Bogor, tutuq Loang, masyrik magrib, leq pitean napas, wah tutuq, ndeq naraq sise mane-mane sekediq. Kemudian masuk malaikat yang kuat, maka berkata, "Ya, assalamualaikum, hai hamba Allah." Nah, kemudian tame malaikat saq keempat bebase tipaq mayit, tipaq hamba Allah saq nike laloq sekarat nike, "Assalamualaikum, wahai hamba Allah." Akulah malaikat yang diwakilkan dengan ajal engkau, aku tuntut pada masyrik dan magrib, maka tiada kudapat bagimu. Assalamualaikum, wahai hamba Allah, ie basen malaikat saq keempat nike. Aku malaikat saq teutus isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala leq bagian ajal kamu, saq aran ajal nike adalah batas idup. Lamun wah dateng batas idup nike, sehingge malaikat nike macem masyrik magrib, nempeten sang yaq bau temunduran idup nike mane-mane sedetik, mane-mane semenit, laguq ndeq naraq masih sise, ie isiq malaikat saq keempat. Nah, nikilah saq yaq terjadi leq saat pelungguh tiang atau sai pun juaq saq sekarat, termasuk tiang Ustaz Mustaqim, ie wajib pasti entah yaq sekarat, nggih. Nah, niki wajib yaq terjadi, yaq dateng empat malaikat. Saq jari urus rezeki bebadaq entan rezeki tuah beq, saq jari urus inem bebadaq entan inem tuah beq, saq jari urus napas bebadaq bahwe napas tuah tutuq wah beq, saq jari urus ajal tebebadaq wah ajal wah dateng maraq nike. Ie dateng juluq sendeq neman nyawe niki tesogelan langan dalem awak. Laguq perjalanan saq sekarat nike kurang lebih maraq misal saq tidem buq ngimpi niki. Mesaq saq sekarat nike doang, ie saksian malaikat nike saq dateng bebadaq nike. Lanjutan, Pak Akif. Ah, dia ni. Kemudian masuk atas oleh malaikat kiraman katibin daripada pihak kiri kanan dan daripada pihak kiri malaikat azab. Nah, sesampun nike, demen wah margi malaikat saq empat baruq nike. Malaikat saq jari urus rezeki, malaikat saq jari urus aiq, malaikat saq jari urus napas, dait malaikat saq jari urus ajal nike, buq saq selanjutne dateng adalah malaikat kiroman kance katibin. Dateng laiq panjak Allah Taala saq nike laloq sekarat nike. Berkata malaikat yang pada kanan, "Assalamualaikum, hai hamba Allah, akulah malaikat yang diwakilkan dengan amal engkau yang baik." Dateng malaikat kiroman langan kanan ucapan salam tipaq panjak Allah Taala saq nike laloq sekarat nike. Assalamualaikum, wahai hamba Allah. Aku malaikat saq tetugesan isiq Allah Subhanahu wa Taala jari tukang catet amal atau pegawean-pegawean saq solah. Maka dikeluarkan akan sohifah yang bercahaya, maka dilentang akan dia atasnya. Nah, ie ten sogelan siq malaikat kiroman nike. Catetan amal pegawean saq solah eleq baruq tebaleq sampe sekarat nike. Eleq sopoq kertas saq bercahaye saq solah kertas nike, nah, ie buq toloq eleq sedin panjak Allah Taala saq nike laloq sekarat nike. Tentu pelungguh tiang saq ngerebuk saq nyaksian nike ndeq serioq, karena alam nike wah ie bede alam sekarat kance alam dunie niki. Maka berkatanya, "Tiliqlah pada amal engkau." Maka pada ketika demikian itulah suka dan manis mukanya. nike laloq sekarat nike. Saq serminan, saq serioqan catetan amal pegawean saq solah-solah nike. Kelebet seneng saq sesian catetan amal pegawean saq bagus-bagus nike saq teserahan isiq malaekat kiroman nike, sendeq neman tecabut nyawe nike. Dan berkata malaikat yang pada pihak kiri, "Assalamualaikum, hai hamba Allah, akulah yang diwakilkan atas amal engkau yang jahat." Nah, malik dateng malaekat katibin lengan kiri. Ie jari wakil Allah Taala, jari tukang tulis, tukang catet amal-amal pegawean manusie saq lengi-lengi. "Assalamualaikum, wahai hamba Allah. Aku ne malaekat katibin, tetugesan isiq Allah Subhanahu wa Taala, jari catet, jari tulis amal lengi, amal lengi saq wah gaweq, eleq baruq baleq sampe detik ni." Maka dikeluarkan sahifah yang hitam. Nah, ie tong tesogolan kertas amal nike ie bidang kuseng kurang aran jaq dose, catetan dose nike. Maka berkata ia, "Pilih olehmu padanya." Maka pada ketika demikian itulah mengeluarkan peluhnya. Nah, ie tong lile melu ndeq tao unin angen nembet kenyet panjak Allah Taala saq nike laloq sekarat nike, tatkale tebeng serioqan amal-amal pegawean saq lengi-lengi nike. Mawinan nike pelungguh detian niki mumpung saq masih kesempatan, masih tekican idup siq Allah Subhanahu wa Taala, silaq tiang iring pelungguh sami tengiring kereng-kereng amalan istighfar. Adeq saq teapus siq Allah Subhanahu wa Taala selapuq catetan-catetan amal pelungguh detian saq lengi-lengi nike. Sengaq mau tidak mau, mele ndeq mele, pasti piaq teperitoqan lemaq catetan-catetan amal saq lengi-lengi nike. Eleq baruq tebaleq sampe sakaratul maut nike, ie yaq kesuruq serioqan eleq waktu saq sekarat nike. Nah, ie tao kembak kenyat lile melu teleq ruen catetan dose-dose saq wah tegaweq nike. Lamun serioqan catetan amal-amal saq solah nike, jaq ie tao kecemoh seneng kelebet ndeq tao unin angen isiq bahagie. Sengaq ie tebace sopoq mase ket sembahyang berjamaah, sopoq mase nike tengaji, sopoq mase ket tezikir, maraq nike leq amalan-amalan saq solah nike. Nah, beleq amalan-amalan saq lengi nike, napi jage dose salaq saq sampun pelungguh detian gaweq eleq baruq tebaleq sampe mangkin niki, besilaq adeq saq teampuni, adeq saq teapus isiq Allah Subhanahu wa Taala, tengiring kuat-kuat amalan kalimah istighfar. Tetunas ampun ojok Allah Subhanahu wa Taala, sengaq Allah Taala Ie Maha Pengampun. Berembe pun kebeleq dose salaq saq pelungguh detian sampun gaweq, ampunan Allah Taala Ie lebih luas lagan dose saq sampun pelungguh detian gaweq. Bahkan iblis sekalipun lamun yaq mele tobat, yaq teampuni siq Allah Subhanahu wa Taala. Eleq jaman Nabi Allah Musa, iblis sampun laiq Nabi Allah Musa, "Eh, Nabi Musa, kan side taun ngeraos kance Neneq, ie buq bedoe pangket Kalimullah. Buq cobaq kendengan, ketuanan, ke Allah Taala, adeq piaq tobat, mele ndeq ie ampuni dose siq Allah Taala." Nah, kemudian munajatlah Nabi Allah Musa nunas ojok Allah Subhanahu wa Taala, sampeang kebeleq iblis nike. Tejawab isiq Allah Subhanahu wa Taala. Sai pun juaq saq mele tobat, ie terimaq harte iblis, laguq syarat naraq sekeq. Suruq iblis seno lalo sujut ojok kubur Nabi Adam. Pasti ie terimaq tobat, ie malik Allah Subhanahu wa Taala. Nah, ie unin tebadaq iblis nike isiq Nabi Allah Musa. Oh, teterimaq tobat iblis, laguq syarat lalo sujut ojok kubur Nabi Adam. Laguq gedap kedue balung iblis. Nike ngidep doang, ndeq mele sujut, apalagi nane suah mate teka sujut. Ndeq kapal tobat. Nah, ie ni. Nah, niki lah bukti Allah Subhanahu wa Taala, Maha menerima tobat, busilaq kegunaan sise-sise umur niki, lueq-lueq entan tobat, lueq-lueq entan bace istighfar, tunas ampun ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, sengaq lamun sugih belum tentu lamun mate jaq ie pasti. Kemudian menilik ia ke kanan dan ke kiri karena takutnya membaca sahifah itu. Nah, adeq ndaq terjadi maraq niki, maraq basen ulama sakara kitab Kasyful Ghaibiyah niki. Ie lan cengar-celingor. Saq nike laloq sekarat nike waktu bace tentang pegawean atau amal saq dengi-dengi nike. Lile melu macem andan, celengaq-celengok maraq nike. Maka menggulung oleh malaikat, maka mencempayang akan dia atas bantalnya. Nah, ie pun tegulung siq malaikat tentang amal-amal saq lengi nike. Ie pun tesebetan siq malaikat catetan amal-amal saq lengi nike leq atas galeng. Kemudian berpaling malaikat itu, maka masuk malaikat maut daripada kanan malaikat rahmat dan pada pihak kiri malaikat azab. Nah, nikilah ie pun tame malaikat maut saq tetugasang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala jari jemput roh nyawe atao jari cabut roh nyawe. Saq baruq saq pertame empat malaekat, saq kedue dateng malaekat kiroman katibin. Nah, selese nike, ie pun dateng malaekat maut. Malaekat maut nike teiring isiq malaekat masih. Araq malaekat eleq kanan teparan aran malaekat rahmat, terus araq malaekat pengiring eleq kiri teparan aran malaekat azab. Ndeq bine maraq Ustaz Takin niki. Eleq kanan araq kakanda Ustaz Muhammad ibarat malaekat rahmat. Eleq kiri araq tiang ibarat malaekat azab. Ustaz Takin ibarat malaekat maut. Maraq nikilah kurang lebih adeq jelas paham. Lanjut. Setengah daripada orang yang dihela nyawanya dengan hela yang sangat. Nah, sebagian panjak Allah Ta'ala saq sekarat nike araq saq tecabut nyawe. Ie tecabut entan nyawe nike napi-napi, lamun tecabut nike ie sakit doang, nggih. Ndeq bine maraq care laeq ke lueq semeton jari pelungguh de tiang saq tale tambon eleq kebon lueq, bemusim panas, betembut tambon nike harus tepasang kude-kude, betinjal entan tembut sengkar begertes. Maraq niki saq araq tecabut. Nah, niki saq pertame. Kemudian setengah daripada mereka orang yang ditinggalkan akan sebagai tinggal, dan setengah daripada mereka orang yang diambil nyawanya mudah akan sebagai mudah. Nah, saq kedue pengelampan panjak Allah Ta'ala saq sakratul maut nike jaq ndeq napaq lelah, ndeq napaq tecabut, ndeq napaq tejemput. Nah, niki roh beliau-beliau niki jari ndeq tedait isiq tiang pelungguh niki. Nah, saq ketelu jaq ie tejemput. Ndeq napaq tecabut, ie tejemput. Engkah tokol doang malaekat tejulu sugul nyawe nike dengan seneng cemoh maraq nike. Sengaq selame nyawe nike ndot eleq dalem awak nike, selalu kadu awak nike gaweq pegawean-pegawean saq solah, buq nyawe nike selalu rindu bekangen ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, buq enggaq-enggaq langan yaq bedait kance kekasih saq lalo rinduan, saq lalo kangen Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui kematian. Ie rindu ndeq napaq lelah tecabut, ie sugulan diriq jari siq nyawe nike karena isiq rindu bekangen melet bedait kance Allah Ta'ala saq tetep ngerinduan, saq tetep kangen nike. Maka apabila sampai sampai roh itu akan halqum mengambil oleh malaikat akan rohnya. Ia daripada ahli bahagia. Nah, kemudian perjalanan sakaratul maut nike, napi bilen saq wafat atau saq sekarat nike adalah panjak Allah Taala saq beriman. Ie berlemah lembut, bersopan santun care malaikat maut saq jemput roh nike. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Wahai jiwe saq tenang, roh nyawe saq nyaman, irji'i ila rabbiki, uleq ojok Neneq kamu, radiyatan mardiyah, dalem keadaan kamu seneng, Allah Taala seneng. Fadkhuli fi ibadi, bu tame eleq dalem golongan kelompok panjak Allah Taala. Wadkhuli jannati, tame ojok dalem syurge Allah Subhanahu wa Taala. Niki saq terjadi tipaq panjak Allah Subhanahu wa Taala saq beriman atau umat Islam. Maka jika ada daripada ahli celaka diserukan malaikat azab dan diserahkan nyawa itu kepadanya. Nah, dengan waq sambut nyawe panjak Allah Taala saq beriman nike isiq malaikat maut, nah, ie pun serah ojok malaikat saq pengiring saq araq eleq kanan nike, ie saq teparan aran malaikat rahmat. Laguq napi bilen saq mate nike dengan kafir panjak Allah Taala saq ndeq beriman saq kafir, ie tecabut model nyawe nike maraq saq sampun tiang aturin baruq nike. Demen waq sugul nyawe lengan dalem awak nike, teserah tipaq malaikat saq eleq kiri, malaikat maut, ie tekene malaikat azab. Azab nike arti tukang sikse. Ie lain serah nyawe-nyawe panjak Allah Taala saq kafir nike isiq malaikat maut. Maka bersyukurlah pelungguh tiang saq jari umat Islam saq beriman. Tentu demen waq sugulang nyawe niki siq malaikat maut lengan dalem awak niki, lain yaq teserah siq malaikat maut adalah malaikat rahmat. Lamun waq teserah ojok malaikat rahmat, ie tande bahwa pelungguh tiang niki yaq selamet ke akhirat. Maka mengambil oleh malaikat akan roh itu, maka nyawa naik dengan dia kepada hadirat Allah Ta'ala. Jika ada daripada nyawa ahli bahagia. Nah, demen waq sugulan isiq malaikat maut nyawe panjak Allah Taala saq beriman, nyawe umat Islam nike lengan dalem awak. Kemudian serah isiq malaikat maut ojok malaikat rahmat. Nah, bu tejauq ulah taek roh nyawe nike menghadap Allah Rabbul Alamin. Maka firman Allah Ta'ala, "Kembali oleh kamu akan dia kepada badan hingga menilik ia barang yang ada ia daripada jasadnya." Demen waq sampe hadapan Allah, roh nyawe panjak Allah Taala saq mate nike tejauq isiq malaikat rahmat. Dengah suare isiq malaikat rahmat. Jauq tulak malik nyawe ie ojok balen, adin taoq berembe ruen pengelampan awak, berembe care tantaton awak ojok balen ie. Nah, niki basen ulama saq karan kitab niki. Ie tejauq malik tulak nyawe mayit nike ojok pekarangan nike, ojok balen nike, mbe taoq mayit saq tepelonjur nike. Kemudian dibawa turun oleh malaikat itu dan serta malaikat roh, maka dihantar oleh mereka akan dia pada pertengahan rumahnya. Allah Subhanahu wa Ta'ala, malaikat rahmat saq jauq turun nyawe panjak Allah Ta'ala saq wafat atau meninggal dunia nike. Nah, ie bejauq turun isiq malaikat rahmat ojok pekarangan, ojok pegobokang mayit nike, mbe taoq tepelojur jasad nike, sehingge ndeq naraq ndeq taoq siq roh nyawe mayit nike. Mbe keluarge saq susah, mbe keluarge saq seneng, mbe saq cemoh, mbe saq sedih, mbe saq dereq, mbe saq nangis, mbe siq taoq selapuq. Laguq perjalanan mayit niki maraq kayen dengan ngeraos dalem impi. Kance pire pun tokol kesedin dengan saq ngimpi nike, ndeq dengah ape unin ngeraos leq dalem impi nike, timaq sedin biwih entan tokol. Maraq nike lah perjalanan mayit saq mate nike. Nah, mawinan nike lamun taoq maraq niki base leq kitab niki, sampunan tebae yaq bikas macem care, macem entan wetut saq pade dateng belangar. Silaq temilu berduka, temilu tunasan almarhum, almarhumah saq ndeq tebelangar nike ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, adin saq tekican rahmat, adin saq teampuni dose salaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dait leq dalem saq belangar nike lamun bau adin dalem keadaan suci langan hadas kodeq maupun hadas beleq, adin berwudu bae care nggih, betedoe saq lain tebelangar nike. Nah, maraq nike lah adab pelungguh tiang jari umat Islam, leq dalem saq lalo melayat atau lalo belangar. Maka menilai ia akan orang yang duka cita atasnya dan akan orang yang tiada duka cita atasnya. Nah, niki kan malik sampean siq Bapak Hakim niki bahwa roh nyawe mayit nike ie taoq, ie wikanan, ie serioqan. Sai leq antare keluarge nike saq susah, sai leq antare keluarge nike saq seneng leq kematian almarhum, almarhumah nike. Kemudian ditinggalkan jenazah itu pada kuburnya, maka menyuruh Allah Ta'ala bahwa kembalikan ruh itu kepada jasadnya. Barang yang ada dahulu di dalam dunia. Nah, demen wah tejauq mayit nike ojok kubur, teturunan leq liang lahat, begaleng tanaq, betembok tanaq, beratep tanaq. Selese wah tetumput nike, ie taoq bemanik Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq malaikat rahmat saq jari tukang ngisiq roh nike. Hai malaikat rahmat, jauq ojok alam kubur roh nyawe panjak tie. Betamaq roh nyawe tie ojok dalem awak maraq entan saq idup leq dunie. Sengaq ie bertanggung jawab mengenai roh nyawe nike. Sengaq nyawe atau roh niki ibarat sopir, awak niki ibarat mobil. Bu, ie ante ketuanan wah berembe care sopiran mobil niki, leq baruq balik sengken mati. Tentu saq bertanggung jawab nike adalah sopir. Nah, ie pun tekembalian nyawe niki ojok dalem kubur. Telah berkata setengah mereka itu dijadikan roh pada jasadnya seperti barang yang ada ya dahulunya. Kemudian duduk ia dan ditanya akan dia. Nah, leq deriki terjadilah perbedaan pendapat ulama. Sebagian ulama berpendapat bahwa tetamaqan nyawe niki malik ojok dalem kubur maraq entan saq idup leq dunie piran. Nah, pendapat ulama saq sebagian saq lainan malik, tetamaqan nyawe nike ojok dalem awak, laguq engkah dade maraq nike. Berkata kata setengah ulama adalah soal itu bagi roh jua tiada jasadnya. Nah, malik ulama saq selanjut berpendapat, ie toloq roh nike leq antare bungkus nike kain kafan nike dait awak, ndeq napaq tetamaq ojok dalem awak. Sengaq saq yaq bertanggung jawab adalah roh, ndeq napaq awak, ie basen ulama. Telah berkata setengah mereka itu, masuk roh itu pada jasadnya hingga dadanya. Nah, nikilah perbedaan-perbedaan pendapat ulama maraq saq sampun tiang aturang baruq nike. Sebagian ulama berpendapat, tetamaqang roh jok dalem awak maraq entan sewah idup leq dunie. Kemudian ulama saq lainan berpendapat, tetamaqang roh engkah dade. Kemudian ulama saq lainan malik berpendapat, toloqang roh leq antare kain kafan dait awak, ndeq napaq tetamaq ojok dalem awak. Sengaq saq yaq bertanggung jawab adalah roh, ie pendapat ulama. Dan pada tiap-tiap yang demikian itu sungguhnya telah datang dan yang sahih di sisi ahli ilmu. Nah, laguq napi pun perbedaan-perbedaan pendapat ulama saq sampun kesampean baruq nike, saq jelas, saq pedas menurut ahli ilmu, sampun tesebut nike leq dalem sopoq asar atau pendapat. Bahwa ikrar oleh hamba itu dengan azab kubur dan jangan masygul ia dengan kaifiatnya. Nah, napi pun perbedaan-perbedaan pendapat ulama saq baruq nike masalah roh nike, apakah ie tetamaq malik ojok dalem awak atau ndeq leq kubur nike, saq wajib pelungguh tiang yaq yakini ndeq kanggo raguan sekediq-kediq adalah mengenai nikmat kubur dait azab kubur, ie wajib hukum pelungguh tiang niki yaq nyadu percaye ojok nikmat kubur maupun ojok siksaan atau azab saq araq leq kubur. Nah, sengaq leq kubur nikelah bahase lain teparan aran barzah. Barzah nike makne dinding saq sanget tebel, ndeq tao ojok akhirat, dait ndeq tao tulak ojok dunie. Bu salah sopoq leq antare due taoq, taoq yaq lentih jelo kiamat leq barzah nike, saq ndeq tao ojok akhirat, ndeq tao uleq ojok dunie. Lamun ndeq kebon surge taoq yaq lentih, jaq pasti longkang nerake. Do taoq yaq lentih jelo kiamat. Bu misal longkang nerake taoq yaq lentih, bu kali 1000 taun jelo kiamat. 1000 taun doang ngongker leq longkang nerake. Nah, ie taoq perlu sebagai anak jari keluarge saq alim saleh, saq iniq nerohang pelungguh tiang maraq entan keluarge saq deriki, keluarge almarhumah ibunda tiang Inaq Rusnan binti Amaq Semar niki. Nah, niki sopoq perjuangan, sopoq usahe, nggih. Insya Allah yakin pelungguh tiang niki bahwa roh nyawe ibunda kami Inaq Rusnan binti Amaq Semar niki yaq lentih kedatengan jelo kiamat leq kebon surge.